Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung lagi kuliah pembacaan kitab Fiqh Islam Mazhab Syafi'i daripada syarah Matan Abu Syuja', yang mana kali yang terakhir kita telah pun menyebutkan tentang hukum mengqasarkan salat. Okay? Hukum mengqasarkan salat. Yaitu yajuzu lil musafir, boleh, harus bagi orang yang bermusafir mengqasarkan salat yang 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Nah, dengan 5 syarat, yaitu perjalanan bukan maksiat, jalan yang ditempuh mencapai 16 farsakh ataupun 2 marhalah atau kurang lebih 80 km atau 90 km, antara itulah. Kemudian salat terdiri dari 4 rakaat. Yang keempat, niat qasar ketika takbiratul ihram pada takbir yang pertama, dan juga tidak bermakmum kepada orang yang mukim. Okey, kita tidak bermakmum kepada orang yang mukim. Maksud tidak bermakmum kepada orang yang mukim ni, orang yang mengqasarkan salat, orang yang ingin qasarkan salat tidak boleh ikut imam, tidak boleh tidak boleh mengikuti imam yang solat amam. Itu maksud tidak bermakmum pada orang yang mukim. Maksudnya kita tidak menjadi makmum bagi orang yang mukim, yakni imam tu orang yang mukim. Artinya imam mestilah orang yang musafir juga. Maksudnya apa? Imam tu kalau solat 4 rakaat, maka ketika kita jadi makmum tidak boleh kita niat qasar, kena ikut penuh. Kemudian wa yajuzu lil musafir an yajma'a bainadh dhuhri wal 'asri fi waqti ayyihima syaa bainal maghrib wal isya fi waqti ayyihima syaa. Nah, musafir boleh menjamakkan, mengumpulkan salat antara salat zuhur dan asar dalam waktu yang mana sahaja, maksudnya sama ada waktu zuhur atau waktu asar. Kalau pada waktu zuhur dipanggil jamak takdim, kalau pada waktu asar dipanggil jamak takhir. Begitu juga maghrib dan isya. Kalau kita sembahyang maghrib dan isya pada waktu maghrib, maka namanya jamak takdim. Kalau maghrib dan isya pada waktu isya dipanggil jamak takhir. Di mana saja yang disukai? Oke, selesai. Dalilnya, apa dalilnya? Imam Bukhari meriwayatkan dari Ibnu Abbas menyatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajma'a baina salati adh-dhuhri wal 'asri idza kana 'ala dhuhri sayrin wa yajma'u baina al-maghrib wal 'isya. Ketika sedang dalam perjalanan, dalam musafir, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjamakkan salat baginda, yakni zuhur dan asar, dan juga maghrib serta isya. Jadi ini adalah waktu yang berpasangan. Waktu yang berpasangan. Kemudian Imam Abu Dawud dan At-Tirmidzi serta lain-lainnya daripada Mu'adz radhiyallahu anhu bercerita tentang peristiwa perang Tabuk. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertolak sebelum matahari tergelincir, ini sebelum zuhur, maka baginda akan mengakhirkan salat zuhur. Yakni baginda akan jalanlah. Artinya sebelum zuhur maka Nabi niat siap-siap akan jamak takhir. Nah, begitu. Jadi baginda akan solat zuhur pada waktu asar. Lalu baginda pun memulakan perjalanan. Apabila berangkat sebelum maghrib, maka baginda akan mengakhirkan maghrib dan menggabungkannya pada waktu isya. Apabila ingin berangkat setelah maghrib, maka baginda akan menyegerakan isya dan menggabungkannya dengan solat maghrib. Okey. Ini maksudnya kalau Nabi sudah jalan, kan, dia sudah jalan untuk bermusafir, maka oleh kerana
Dia sebut sini apa dia kata? Apabila apabila ingin berangkat setelah maghrib, maksudnya Nabi akan jalan memulakan perjalanan selepas waktu maghrib. Maka baginda akan mengakhirkan akan menyegerakan isya. Yani Nabi akan solat maghrib dan isya itu pada waktu maghrib. Nah, itu maksudnya. Okey. Cuma kalau mazhab Syafi'i, dalam mazhab Syafi'i, bagi dalam masalah orang yang bermusafir ni, dia tidak boleh kita buat qasar ni ketika kita masih dalam kawasan. Nah, ini masalah qasar lah. Adapun masalah jamak dia ada keluasan. Artinya kalau misalnya kita ingin berjalan, sudah masuk waktu maghrib, kita ingin memulakan perjalanan dan perjalanan yang jauh itu confirm yang mana kita akan sampai ke destinasi lebih dari waktu isya, maka boleh kiranya kita jamakkan maghrib dan isya sekaligus dahulu, tetapi tanpa qasar, yakni isya itu 4 rakaat, kemudian kita terus mulakan perjalanan. Jadi sampai ke destinasi nanti kita akan sampai pada waktu isya. Artinya ataupun lebih dari waktu isya, mungkin tengah malam ataupun pada waktu subuh dan seterusnya. Wa yajuzu lil hadiri fil matar ay yajma'a bainahuma fi waqtil ula minhuma. Orang yang bukan bermusafir juga bolehlah menjamakkan salat dalam keadaan hujan dengan syarat melakukannya pada waktu yang pertama. Okay, ini khas untuk hujan. Okay. Kalau sekiranya hujan turun, kita berada di masjid, ini bukan musafir, ini ketika kita berada di masjid ketika musim hujan, maka ketika hujan turun dengan sangat lebat dan kira-kira hujan itu akan berhenti sampai kepada waktu yang kedua, maka boleh menjamakkan solat waktu pertama dan waktu kedua. Contohnya maghrib dan isya. Contohlah kita datang ke masjid dan hujan lebat, dan confirm hujan itu akan berhenti ketika setelah habis waktu isya ataupun setelah masuk waktu isya. Maka di sisi para ulama ataupun berdasarkan hadis Nabi, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah salat 7 dan 8 rakaat, yakni zuhur, maghrib secara jamak, dan maghrib dan isya secara jamak. Salah nih. Zuhur dan asar secara jamak, kemudian maghrib dan isya secara jamak. Itu maksudnya. Kemudian dalam riwayat Muslim ditambah bukan kerana takut serangan musuh atau kerana dalam perjalanan. Maksudnya bukan musafir. Ya, ini kerana hujan. Sedangkan riwayat Imam Bukhari ada menambahkan Ayyub, ini salah seorang perawi, bertanya, barangkali ketika itu waktu malam atau hujan turun. Maka beliau pun menjawab mungkin. Kemungkinan. Menjamak solat kerana hujan ini disyaratkan untuk dikerjakan di masjid secara berjamaah atau di tempat yang terbilang jauh secara uruf. Maksudnya yang bolehlah dikatakan tempat kita solat itu jauh daripada tempat kediaman atau rumah kita. Tidak diperkenankan untuk dikerjakan pada waktu solat yang kedua kerana boleh jadi hujan akan reda sehingga dapat dikategorikan mengakhirkan waktu solat tanpa udzur, ini tanpa alasan yang syar'i. Artinya dalam masalah jamak kerana hujan ni hanya ada kelonggaran ataupun dibolehkan pada waktu yang pertama sahaja. Tidak pada waktu yang kedua. Karena kalau kita akhirkan waktu pertama, contohnya kita bilang hujan, kita tunggu isya nanti baru kita jamak takhir. Apa yang akan jadi? Tiba-tiba pada waktu isya hujan berhenti, maka kita sudah termasuk dalam golongan orang yang melewatkan solat. Karena waktu itu tidak ada lagi halangan. Berbeza dengan kita jamak takdim, jamak pada waktu yang pertama.
Maka apabila kita menunaikan sholat dengan anggapan bahwa hujan ini pasti akan turun pada waktu isya, sampai waktu isya, artinya lama. Sekali kita sudah sholat, kemudian kita balik rumah, ternyata pada waktu isya berhenti hujan. Maka itu tidak mengapa. Sebab mengambil rukhsah keringanan karena kita berjalan jauh, kesukaran untuk datang ke masjid semula, disebabkan oleh hujan. Karena pada kebiasaannya untuk waktu maghrib dan isya ini waktu yang sangat dekat, biasanya orang akan tunggu di masjid lah. Itu pada kebiasaan. Walaupun zaman sekarang berbeza karena orang ramai sudah ada kendaraan yang mudah untuk datang ke masjid, tentunya dengan motosikal atau dengan kereta, kan? Berbeza dengan orang yang berada di zaman dahulu yang memang datang ke masjid berjalan kaki, rata-rata kebanyakannya berjalan kaki. Zaman sekarang pun orang berjalan kaki juga lah bagi orang yang tinggal berdekatan. Cuma ini jarang-jarang lah kita lakukan. Baik, kita masuk lagi. Faslun. Wa syaraitu wujubil jum'ati sab'ata asya. Syarat wajibnya salat Jumat itu ada 7. Al-Islam wal bulugh wal aqlu wal hurriyatu wal dhukuriyah was sihhatu wal istitan maksudnya orang yang mustautin, itu maksudnya. Jadi ada 7. Yang pertama Islam, yang kedua baligh, yang ketiga berakal, makanya ini orang yang mumayyiz. Wa hurriyah, bukannya orang yang hamba, hurriyah maksudnya orang yang merdeka. Wa dhukuriyah, lelaki. Wa sihha, orang yang sehat, bukan orang yang sakit. Wal istitan, ini orang yang bermustautin. Orang yang bermustautin, istitan. Kalau dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, yang pertama Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai orang-orang yang beriman, apabila diserukan adzan untuk mengerjakan salat pada hari Jumat, maka segeralah kamu pergi ke masjid untuk mengingati Allah dengan mengerjakan salat Jumat. Tinggalkanlah jual beli pada ketika itu, yang demikian adalah baik bagi kamu jika kamu mengetahui hakikat yang sebenarnya. Surah Al-Jumu'ah ayat 9. Jadi dari sini menunjukkan akan kewajiban salat Jumat. Dalil yang kedua berdasarkan hadis Nabi riwayat Muslim dari Abu Hurairah dan Ibnu Umar, bahwasanya mereka berdua mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim al-jumu'ati aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna minal ghafilin. Hendaklah orang-orang yang menghentikan diri dari kebiasaan meninggalkan salat-salat Jumat, atau sungguh Allah akan menutup hati-hati mereka sehingga mereka termasuk golongan orang-orang yang ghafilin, orang-orang yang lalai. Sedangkan dalil-dalil yang menerangkan syarat wajibnya salat Jumat ada 3. 3 syarat yang pertama terangkum dalam syarat wajib salat fardu yang terdahulu. Maksudnya syarat salat Jumat nih, Islam, baligh, berakal, ini sama dengan salat fardu. Manakala 4 syarat lagi tambahan tertera di dalam hadis Ad-Darqutni dari Jabir radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fa 'alaihi al-jum'ah illa mara'atan wa musafiran wa 'abdan wa maridan." Dalam hadis Nabi lebih jelas. Nabi sebut, sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka wajib baginya salat Jumat, kecuali bagi illa imra'atan, perempuan. Kecuali perempuan tidak wajib. Kemudian wa musafiran, orang yang bermusafir, orang yang musafir tidak wajib salat Jumat. Wa abadan, hamba tidak wajib salat Jumat. Wa maridan, tidak wajib salat Jumat. Tapi wanita, musafir, hamba dan orang yang sakit ini wajib salat fardu. Itu beza dia. Kecuali bagi perempuan, wanita yang haid lah, itu termasuk tidak suci dari hadas besar. Dan satu lagi hadis, yaitu riwayat Imam Abu Daud dari Tariq bin Syihab radhiyallahu anhu berkata, menyatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-jumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslim
fi jama'atin illa arba'atan abdun mamlukun aw imra'atun aw sabiyyun aw maridun. Okay. Jadi ada tambahan di sini dia kata kecuali 4 golongan. Okay. Jumaat itu adalah kewajiban yang wajib dikerjakan oleh setiap orang Islam secara berjamaah fi jama'atin. Nah, jelas dalam hadis ini menyebut secara berjamaah. Kecuali 4 orang, yaitu pertama hamba, abdun mamlukun, abdun mamlukun, hamba yang dimiliki, maksudnya hamba, au imra'atun, atau perempuan, au sabiyun, ataupun anak kecil, yang ini belum balik, ya, tidak wajib, au maridun, ataupun orang yang sakit. Oke, jadi dari dalil ini dapatlah disimpulkan ada 7 syarat wajib solat Jumat. Oke. Kemudian seterusnya kita lihat wa syara'itu fi'liha thalathatun an takuna al-balad misran aw qaryatan aw yakuna al-'adad 40 min ahli al-jum'ati wa an yakuna al-waqtu baqiyan fa in kharaja al-waqtu aw 'adimat asyurutu suliyat zuhra. Ya, jadi syarat untuk mendirikan salat secara salat Jumat ini ada 3. Pertama, antakuna baladan misra atau qaryah. Tempat itu merupakan balad, kota ataupun bandar. Okay? Ataupun misra ini bandar lah, bandar yang modern. Okay? Qaryah ini kampung ataupun desa. Wa ayyakuna al-'adad, jumlah mestilah arba'ina min ahli al-jum'ah, 40 orang yang mengerjakan salat Jumat, dan wa an yakunal waktu, waktunya adalah cukup untuk dilaksanakan baqiyan. Wa in kharajal waktu, jika waktunya habis, au adimat asyurut, tidak memenuhi syarat, suliyat zuhur, maka hendaklah digantikan dengan salat zuhur. Okay. Maksudnya apa? Maksudnya salat Jumat nih ada 3 syarat nih. Kalau salah satu ataupun tidak dapat dipenuhi, contohnya orang tuh syarat yang ketiga tadi, waktu cukup untuk melaksanakan salat, dia datang pada waktu ketika tahiyat akhir, kan? Maka orang tuh dia tidak dapat mendirikan secara berjamaah, kan? Dia sudah salat dia belum dapat Jumat, karena orang yang dapat Jumat adalah orang yang dapat 1 rakaat. Man adraka rakaatan faqad adraka shalah. Dalam hadis Nabi menyebut sesiapa yang mendapat 1 rakaat maka dia telah mendapatkan salat. Jadi kalau dia tidak sempat 1 rakaat, maka hakikatnya dia belum sembahyang Jumat, maka hendaklah diganti dengan zuhur. Jadi orang yang misalnya ikut dari tahiyat akhir, maka ketika dia bangkit maka dia laksanakan salat secara 4 rakaat, yakni salat zuhur, bukan salat Jumat lagi. Itu syaratnya. Tempat, maksudnya ada tempat, ini masjid lah, dilaksanakan di masjid berjemaah, kemudian mesti 40 orang. Oke, 40 orang nih ada perinciannya lagi lah. Oke, ada perinciannya lagi. Nah, tapi saya kira cukup dahulu, insyaallah nanti kita akan sambung pada masa akan datang lagi. Kita akan terus terangkan dengan dalil-dalil syarat, sekali dengan rukun, sekali dengan sunat pada hari Jumat. Wallahu alam. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakallahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.